Angelus Silesius, le voyageur chérubinique. 1. Finesse demeure, pure comme le plus fin des ors, ferme comme un roc. De part en part, limpide comme un cristal, ainsi doit être ton cœur. 2. Lieu du repos éternel. Qu'un autre soit inquiet de sa tombe, et dresse pour son cadavre de fiers monuments. Je ne m'en soucie pas. Mon tombeau, mon ardeur, le cercueil, où je repose à jamais, sont le cœur de Jésus. 3. Dieu seul peut satisfaire. Arrière, arrière, Séraphin, vous ne pouvez me désaltérer. Arrière, arrière, Saint. Et ce qui capte en vous les regards. Je ne veux plus de vous. Je ne veux plus que me jeter dans la mer incréée de la divinité pure. 4. Il faut être divin de part en part. Seigneur, cela ne me suffit pas d'être un ange à ton service, ni d'être en face de toi, vert comme l'arbre, dans la perfection divine. C'est bien trop peu pour moi, trop médiocre pour mon esprit. Celui qui veut bien te servir, il faut qu'il soit plus que divin. 5. On ne sait pas ce que l'on est. Je ne sais pas ce que je suis. Je ne suis pas ce que je sais. Une chose, et pourtant aucune chose. Un petit point et un cercle. 6. Ce que Dieu est, il faut que tu le sois. Pour trouver ma fin dernière et mon premier commencement, il faut que je me cherche au fond de Dieu, que je le cherche au fond de moi, que je devienne ce qu'il est, une lumière dans la lumière, une parole dans la parole, un Dieu en Dieu. 7. Il faut aller au-delà de Dieu même. Où est mon séjour? Là où toi et moi, nous ne sommes pas. Où est ma fin ultime? Vers où je dois aller? Là où l'on ne trouve nulle fin. À quoi dois-je tendre alors? À partir au-delà de Dieu même, jusque dans un désert. 8. Dieu ne vivrait pas sans moi. Je sais que Dieu sans moi ne peut vivre un instant. Si j'étais réduit à néant, il en rendrait l'âme aussitôt. 9. Je le tiens de Dieu et Dieu de moi. Que Dieu soit et vive heureux, sans désir. Il l'a reçu de moi comme moi de lui. 10. Je suis comme Dieu et Dieu comme moi. Je suis aussi grand que Dieu. Il est aussi petit que moi. Il ne peut être au-dessus de moi, ni moi au-dessous de lui. 11. Dieu est en moi et moi en lui. Dieu est le feu en moi et moi la lumière en lui. N'y a-t-il pas entre nous une très intime communauté? 12. Il faut se jeter au-delà de soi-même. Homme, si tu lances ton esprit au-delà du lieu et du temps, tu peux à chaque instant être dans l'éternité. 13. L'homme est éternité. Je suis l'éternité quand j'abandonne le temps et me rassemble en Dieu et Dieu en moi. 14. Un chrétien est aussi riche que Dieu. Je suis aussi riche que Dieu. Il n'y a nulle poussière. Homme, crois-moi, que je ne puisse avoir en commun avec lui. 15. L'au-delà de la divinité. Ce que l'on a dit de Dieu n'est pas encore assez pour moi.
l'au-delà de la divinité est ma vie et ma lumière. 16. L'amour oblige Dieu. Si Dieu ne voulait pas m'élever plus haut que Dieu, je saurais l'y contraindre par le seul amour. 17. Un chrétien est le fils de Dieu. Moi aussi je suis fils de Dieu, assis à sa droite. Son esprit, sa chair et son sang lui sont connus en moi. 18. Je fais comme Dieu fait. Dieu m'aime plus que lui, si je l'aime plus que moi. Je lui donne autant qu'il me donne de lui. 19. Le bienheureux silence. Heureux l'homme qui ne veut ni ne sait, et qui, comprends-moi bien, ne donne à Dieu ni louange ni gloire. 20. La félicité ne tient qu'à toi. Homme, ta félicité, tu peux la saisir toi-même, si seulement tu t'y disposes et y consens. 21. Dieu se donne comme on veut. Dieu ne donne rien à personne, il reste offert à tous, pour être tout entier à toi, si tu le veux. 22. L'abandon. Autant tu cèdes à Dieu, autant il pourra être à toi. Ni plus, ni moins, il soulagera tes peines. 23. Mari spirituel. Il faut que je sois mari et donne le jour à Dieu pour qu'il m'accorde éternellement la félicité. 24. Tu ne dois rien être, rien vouloir. Homme, si tu es encore quelque chose, si tu sais quelque chose, si tu aimes et détestes quelque chose, crois-moi, tu n'en as pas fini avec ton fardeau. 25. On ne s'empare pas de Dieu. Dieu est un pur rien. Nul ici, nul maintenant, ne le touche. Plus tu veux le saisir et plus il t'échappe. 26. La mort secrète. La mort est chose bien heureuse. Plus elle est forte, et plus la vie qu'on se choisit en elle est splendide. 27. La mort fait vivre. Dans ces 1000 morts, le sage recherche 1000 vies par la vérité même. 28. La plus heureuse mort. Nulle mort n'est plus heureuse que de périr dans le Seigneur et de se perdre corps et âme pour le bien éternel. 29. La mort éternelle. La mort d'où nulle vie nouvelle ne fleurit, et celle qu'entre toutes morts mon âme fuit. 30. Il n'y a pas de mort. Je ne crois en nulle mort. Je meurs à toute heure, et chaque fois je n'ai trouvé qu'une vie meilleure. 31. La mort permanente. Je meurs et vis pour Dieu. Si je veux vivre en lui éternellement, je dois aussi pour lui rendre l'âme éternellement. Dieu meurt et vit en nous. 32. Je ne meurs pas même si ne vis. Dieu lui-même meurt en moi. Et ce que je dois vivre, c'est aussi lui qui le vit, sans cesse. 33. Rien ne vit sans une mort. Dieu lui-même, s'il veut vivre pour toi, doit mourir. Sans une mort, comment songes-tu à hériter de sa vie ? La mort, 34. La mort fait de toi un Dieu. Quand tu es mort et que Dieu est devenu ta vie, seulement alors tu rentres dans l'ordre des hauts dieux. 35. La mort est la meilleure chose. Je dis, parce que seule la mort me délivre, qu'entre toutes choses, elle est ce qu'il y a de mieux. 36. Il n'y a pas de mort sans une vie. Je le dis, rien ne meurt, il n'y a qu'une autre vie, même dans les pires tourments, à nous donner par la mort. 37. L'inquiétude vient de toi. Rien ne te met en mouvement, tu es toi-même la roue, qui roule d'elle-même et n'a pas de repos.
38. L'indifférence donne le repos. Si tu reçois toutes choses sans distinction, tu restes calme et indifférent dans les joies comme dans les douleurs. 39. L'abandon parfait. Celui qui, en enfer, ne peut vivre sans enfer, ne sait pas un corps donné tout entier au Très-Haut. 40. Dieu est ce qu'il veut. Dieu est un prodige, il est ce qu'il veut, et veut ce qu'il est sans nulle mesure ni but. 41. Dieu ne se connaît nulle fin. Dieu est infiniment haut. Homme, empresse-toi de le croire, lui-même dans l'éternité, ne trouve pas la fin de sa divinité. 42. Comment Dieu se fonde ? Dieu se fonde sans fond, sa mesure sans mesure. Si tu n'es avec lui qu'un esprit, homme, tu comprends cela. 43. On aime aussi sans connaître. Je n'aime qu'une chose, et ne sais ce qu'elle est, et parce que je l'ignore, je l'ai choisie. 44. Il faut délaisser le quelque chose. Homme, si tu aimes quelque chose, tu n'aimes rien, pour de vrai. Dieu n'est pas ceci ou cela, alors laisse-le quelque chose. 45. L'impuissance puissante. Celui qui ne désire rien n'a, ne sait, n'aime, ne veut rien. Il a, sait, désire et aime encore beaucoup. 46. La bienheureuse non-chose. Je suis une chose bienheureuse si je peux être une non-chose, inconnue de tout ce qui est, n'y ayant aucune part. 47. Le temps et éternité. Le temps comme l'éternité comme le temps, si seulement toi-même tu ne fais pas de différence. 48. Le temple et l'autel de Dieu. Dieu s'immole à lui-même. Je suis à chaque instant. Son temple, son autel, son prix-Dieu, si je suis en repos. 49. Le repos est le bien suprême. Le repos est le bien suprême. Et si Dieu n'était pas repos, je garderais mes yeux fermés devant Dieu même. 50. Le trône de Dieu. Tu demandes, chrétien, où Dieu a établi son trône. Là où il te donne le jour, en toi-même, son Fils.